Assalamualaikum, hello guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini aku mau bikin pop nih yang rasa pedes power. Ini bukan pedes power. Ini cara bikinnya. Dan di AW aku belum buka. Mari kita buka ya. Jangan lupa buang sampah ke tempatnya. Buka. Oke, aku masih buang sampah, jadi kalian gak usah salfok sama di belakang. Bu, ini bukan samro, Bu. Kalian bisa 5 jam lah, cuma 5 jam buat ngambil air panas. Hah, 5 jam? Lama amat, Bu. Kalian tunggu sebentar aja. Hitung aja deh. 5 detik. 1, 2, 3 kalian. Bye-bye, aku mau masak. 1, 2, 3. Bye-bye. Sedikit bentar. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Dan tunggu, pasti akan mendidih. Ini saya. Ini belum, air panasnya masih di video ini. Nah, kalau aku biasanya sampai batas ini, batas tulisan-tulisan ini bukan sampai situ. Nggak benar buka gede. Nah, ini ada batasnya terus ininya nggak gede, jadi kita tunggu. Ini nggak jadi. Udah filter aja aku ya. Tinggal tunggu 1, 2, 3 go. So ini ada air panas 100 derajat. Kita masukin ke sini pelan-pelan ya. Kalau kalian, Aku sebenarnya bilang kan hati-hati, tapi aku sendirinya nggak hati-hati sampai tumpah airnya. Tangan aku kenaan, sakit, panas banget dia tuh. No. Makanya biar nggak tumpah kayak aku, minta bantuan orang tua ya. Tuh tumpah-tumpah mulu sampai tanganku kenaan. tumpah dikit. Kita tunggu berapa menit aja. Menit bentar kok. Nggak selama ini, nggak lama banget. Pasang muka jelek banget. 4 menit. Bumbu-bumbunya kita buka. Ini pertama kita ini dulu aja. Jangan lupa buang sampah pada tempatnya. Ini ada ininya, garpu, ini minyak, ini ada bumbu. Udah selesai. Ini panas. Seharusnya bukan air panas ya, air apa? Terserah. Ini recommended banget ya buat kalian.
ingat makanan yang panas tidak boleh ditiup. Bau. Oh, nggak bisa. Sorry ya, sorry. Baunya udah bau pedes nih. Kita aduk aja. Aku mau ambil minum dulu ya, kalian tunggu di sini bentar. Mir. Baunya udah bau bakalan menyakiti tenggorokan. Ini atasnya. Oke, jangan lihat mulu, subscribe juga dong, langsung ke bawah dan klik tombol warna merah. Aduh Bu, bagaimana bisa batuk itu? Ini tadi yang ini belum kita kasih apa. Aduh, kayak gimana ya? Itu air putih panas, kok aku ini dan ke minyak ya, biar enak aja sih karena pedas, nyisa. Sayang dong kalau dibuang. Ya jangan ditiru ya, oke? Oke, see you next video. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye-bye.